Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Dyson V15 süpürgenizin motorunu değiştirmek için öncelikle gerekli aletleri hazırlamalısınız. Bunlar arasında bir tornavida seti, bir pense ve bir temizlik fırçası yer alıyor. İlk adım olarak, süpürgenizin elektrik bağlantısını kesin. Güvenli bir çalışma ortamı sağlar. Ardından, alt kısımdaki vida kapaklarını tornavida yardımıyla çıkarın. Vidadan sonra, motorun bulunduğu bölgeyi dikkatlice açın. Motoru çıkarmadan önce, bağlantı kablolarını dikkatlice ayırın. Bu işlemi yaparken kabloların zarar görmemesine özen gösterin. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu hizmette, süpürgenizi evinizden alıyor ve tamir edildikten sonra geri getiriyoruz. Motoru çıkardıktan sonra, eski motorun iç kısmını ve çevresini temizleyin. Burada temizlik fırçasını kullanarak biriken toz ve kirleri temizlemek önemlidir. Temizlikten sonra, yeni motoru dikkatlice yerleştirin. Motorun bağlantı noktalarını kontrol edin ve kabloları doğru bir şekilde bağlayın. Bağlantılar tamamlandıktan sonra, motorun yerleştirildiği kapağı kapatın ve vidaları sıkıca yerleştirin. Son olarak, süpürgenizi tekrar başlatmadan önce, tüm bağlantıların sağlam olduğundan emin olun. Eğer süpürgeniz çalışmıyorsa veya başka bir sorun yaşıyorsanız, telefon yok, seyahat yok diyerek, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Tamir öncesi fiyat teklifi alarak, süpürgenizin tamir maliyetini öğrenebilirsiniz. İşlemler tamamlandıktan sonra, Dyson V15'inizin performansını artırmış olacaksınız. Unutmayın, her zaman profesyonel teşhis hizmetimiz de mevcut. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.